สวัสดีครับอายองครับธนวัฒน์ผมมาเอา5 ดาวฟรี5 ดาวฟรีของผมเขาบอกเขาจะแจกผมลืมไปได้ยังไงไหนตัว5 ดาวฟรีของผมอยู่ไหน 5 ดาวฟรีนี่คืออะไรไหนอะที่เขาบอกเขาจะแจกอะอย่าบอกนะว่าต้องเล่นในเรื่องแล้วหนึ่งขอเวลาปรับนู่นนี่นั่นแบบอะไรเนี่ยซิมูใหม่เหรอฝ่ายนี้ครับฝ่ายว้าเกลียดลงเฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ยWhat the fuck ไม่ได้เข้านานมากไหน5 ดาวฟรีลืมพัน5 ดาวฟรีของผมอยู่ไหนไอตัวทดลองอะบอกผมได้ไอ้นักวิทยาศาสตร์เขาบอกเขาจะแจกฟรีเอ้ยโจมตีระยะไกลเหรอเฮ้ยประสานน้ำแข็งการทะลวงเลยนะหลังจากเข้าการต่อสู้อันนี้คือเทคนิคเหรอExistence is unity. I won't surrender. Some value, I suppose. อ๋ออันนี้คือเพื่อตัวเองโอเคเลย You're not going anywhere. อะไรครับเนี่ย Every petal in life's all will be swept away by the wind. เพิ่มการทะลวงนี่คืออะไรวะอยากรู้มากเลย Stay away. Let me through. Time for a shot. Take this. Rise, Venus. เพิ่มเจาะเกาะอู้ No more playing nice. 20,000เลยอ่ะ Existence is unity. สวัสดีครับไหนอะทุกคนตัว5 ดาวที่เขาบอกเขาจะแจกอะอยู่ไหน Naughty child. ต้องเล่นเนื้อเรื่องจบก่อนหรอถึงจะแจก5 ดาวอะมีใครเล่นแล้วบ้างเนี่ยผมเข้ามาเพื่อ5 ดาวฟรีเลยนะผมจำได้ในทวิตเตอร์เขาบอกอยู่ว่าจะแจก5 ดาวฟรีไหนอะ5 ดาวฟรีผมน้องรอตู้มันมาก่อนนะคิดว่าเอ้าไอเราก็คิดว่าจะแจกเลย Do we still have the upper hand? อะไรวะน่า Ready for another? Time for a shot. โอ้ผมอุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะแบบเข้าเกมปุ๊บจะได้5 ดาวฟรีเลยที่ไหนได้เซ็งเป็ดรู้สึกถึงการเซ็งแบบเซ็งเป็ดเลยอะไรครับเนี่ยผมคาดหวังอะไรกับเกมนี้ได้บ้าง
Commencing support. Not even. Just a little something. Think nothing of it. Thanks for the support. เบื่อจัง Paid me. Failed to set you. Enemy targets. Nap time. อยู่ก็รู้สึกถึงการเบื่อหยิบเป่าคืออะไรหยิบเป่ามันคงไม่ออกง่ายๆเลยนะสภาพแล้วผมชอบน้องตัวนี้ผมอยากรู้ว่าน้องทำอะไรได้ Careful. น้องไซแซ่นะเหมือนไซสร้างได้ไหมควอตัมอ๋อทะลุเกาะเลยเหรอเพิกเฉยจุดอ่อนนี่เพิกเฉยประเภทจุดอ่อนคือแบบ The smell of sin. เอา Recount. Ready for another? Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. ผมไม่ได้ปั้นน้องเอาไว้อะ By the order of the execute the Marastruck. No amnesty for Marastruck. เอ้ยนี่ตัวสีดาวจริงปะเนี่ย This is serious. By the will of the Ten Lords' decree, hereby ordained. สีดาวแรงจัง Nap time. You could have surrendered. Just in time. Just a little something. เอา Think ผมไม่ได้ปั้นน้องไงผมก็อ่านเปล่าอะผมไม่ได้สนใจน้องด้วยซ้ำอะ I shall be the judge. No amnesty for Marastruck. ทำไมสีดาวเหมือนตัว5 ดาวเลยวะไอ้น้องคนนี้ชื่ออะไรนะหลุยเม่เอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรอะหลุยหยีเหรออ่านไม่ออกเลย ชื่อแม่งจีนจัดครับผมฝันร้ายล่วงหน้านะคนเก่งโอ้ผมแบบอุตส่าห์ดีใจเข้าเกมมานึกว่าจะได้ตัว5 ดาวเลย ที่ไหนได้ในฝันนะเอ้ยมีแต่ภารกิจสัปดาห์ภารกิจรายเดือนอ้าวภารกิจประจำวันไม่มีเหรอนั่นหนีภารกิจประจำวันเอาออกไปแล้วโอ้ลงซิมมูรอบหนึ่งได้500เลยเหรอเกินไปอีก4 วันชวีผมลงซิมรอบหนึ่งก็ได้ซิมใหม่ใช่ไหมไม่น่าใช่อันนี้นะอันนี้ผมลงแล้วซิมใหม่คือแมลงเหรออ๋ออันนี้เลยนะแมลงผมยังลงไม่ผ่านเลยอะแมลงผมยังขี้เกียจอยู่เลย
วัสดีครับเทพแพรพันธุ์น่ากลัวมากผมต้องไปปลดล็อกเนื้อเรื่องก่อนด้วยนะโอ้โหความขี้เกียจนี่สูงจัดไหนลองปะมือหน่อยสวัสดีทองคำและจักรกลมีปัญญาโผล่มาหมายความว่าอ่านหน่อยรวมดาเมจจะฆ่าไม่ตายไฟเราทั้งหมดปัญญามาเมื่อไหร่วะไม่เคยเล่นปัญญาเลยแพรพันธุ์ก็แทบไม่เคยเล่นนะไม่รู้ว่าทำอะไรได้ด้วยสองอันนี้ไหนๆก็มาแล้วลองหน่อยก็ไม่เสียหายหรอกแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังจะเจอกับอะไรอ่ะเขาไม่บอกเหรอลองก็ลองเอ้ยยังไม่ได้ไปฟาร์มน้องเลยน้องเวล60อยู่เลยว่าจะเอามายืนคู่กับเบสนะนั่นนี่แก้ไขหน้าลูกเต่าเลยนะคืออะไรยังมีสอนเล่นก็โอเคแล้วพาผมไปได้ละฮัลโหลมันคือความลับแห่งการบุกเบิกความลับด้วยนะโอ้ไม่ก็พื้นที่รับรู้ตนเองด้วยไปเลซาโก้จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงผ่านได้นะครับ เด็กๆที่น่ารักของผม เอาปัญญามาไม่ใช่เหรอไม่มีปัญญาให้เลย
ให้ผมเลือกหมูทองอะปัญญาไหนดูดิให้ทำอะไรเอ่ยพื้นที่นี้ พื้นที่เรียนรู้ตนอืมมากกว่าศูนย์น้อยกว่าอะไรไม่รู้งั้นผมต้องเลือกอ่ะเพิ่มแล้วกันนะอาจจะงงๆนิดนึงเลือกพื้นที่หนึ่งเพื่อคัดลอกแอบงงๆนะเนี่ยไม่นิดอะไรคือไม่นิดสวัสดีครับป๊อปแอบงงๆซิมใหม่ธนาคารเนาะห้างจัดกลสันติแห่งดวงดาวได้รับวัตถุหายาก2 อันต่างกันยังไงอะมาฟุตแล้วกันนะไม่เคยจำชื่อมันเลยอ่ะพี่หมูยังไม่หมอมอะไรเลย แล้วเรากินยังโอ้ยเจ็บว่าไงเพื่อน โอ้ยไม่มีนี่ด้วย อืม Time for a fun. Savor it for me. World cleansing dragon. ก็คงต้องปล่อยออโต้กันไป Quick. Fight is set. This is double speed. อืมแล้วอิ่มเหรอแค่เลยใช้พลังงานนะปล่อยสกิลสะท้อน นั่นนี่ปล่อยสกิลสะท้อนคืออะไรวะ และดูซิมูนี้จะเล่นจบลำบาก We can get closer. ซิมูจะเกิดความวุ่นวายเล็กน้อย ฉันไปเรียก
ในการต่อสู้บอสของมิติระนาบที่3จะปรากฏเรียกบอสระนาบที่3มาเหรออ๋อเรียกท่าไม่ตายออกมาได้แสดงว่าผมจะต้องไปเจอไอ้นั่นแน่เลยอะไรแล้วไม่ได้เล่นนานจำชื่อไม่ได้เลย Savor it for me. World cleansing dragon. การแนะนำซิมูที่ดีไม่อยากจะคิดเลย จุดเริ่มต้นที่เกียจอ่านเลยทีเดียวผมก็อยากรู้เหมือนกันเทพจักรกลนะมันให้เล่นแค่ช่วงเดียวสินะสงครามจักรพรรดิครั้งที่1นี่ผมยังไม่ได้เล่นจริงสินะแล้วผมจะผ่านเควสปะthank you นี่ก็ยังมีเควสแบบให้เล่นต่ออันนี้ก็แก้ไขลูกเต๋ามีอะไรให้ทำเยอะจังอ่ะผมแบบเอ้ยมันนึงเห็นอะไรข้างล่างแกลเลอรี่ได้รับพรปัญญามาใหม่เก็บให้5 พรและอีเวนต์ใหม่เลื่อนจักรกลซิมใหม่ดูมีอะไรเยอะแยะเนาะผมขี้เกียจเล่นเลยไหนๆก็มาละผมคงต้องเล่นเนื้อเรื่องซะหน่อยยินดีต้อนรับสู่มงกุฎแห่งอะไรเนี่ยปุถุชนและเทพเจ้า
ผมอุตส่าห์จะหาวันมานั่งฟาร์มน้องแต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้ฟาร์มน้องบ้าจริงแต่มันมีเควสส้ม2 อันนี่ผมจำได้ นี่เควสส้มอันต่อไปอ๋อต้องทำอันนี้เสร็จก่อนตอนนี้ผมน่าจะพอมีไหนๆก็ไหนๆละสักหน่อยละกันอ๋อสีม่วงธรรมดาเสียงไม่เปลี่ยนปัญญาแล้วผมเปิดไปกิโลวะอันนี้ผมจำไม่ได้25 30 40ผมเปิดไป40 โลโอเคเลยผมรอดาวดวงใหม่มาอยู่นะไม่รู้เมื่อไหร่จะมีดาวดวงใหม่มาTipme, a name that's both new and familiar. ชื่อที่คุ้นแต่ก็ไม่คุ้นชื่อที่คุ้นแต่ก็ไม่เคยชินสวัสดีครับคนสวย I thought Member 4, Pokakakamon, had gotten rid of most of the society members. I didn't have a lot of hope for this. สวัสดีครับอามิตา Of course, this is a summit between การรวมตัวของ3 อัจฉริยะเชียวนะ Special time. I'll depart. Madam Ronmei doesn't like fanfare and probably ผมอยากเห็นหลุยเม่อ๋อหลุยเม่ก็คนนั้นเนี่ย So I asked the researchers to keep things simple. I took her to see the portraits of the society members a few days ago. I wanted to have the researchers make one for her as well, but she declined the offer. I don't get it. I heard Miss Ronmei likes snacks and pastries. ขนม So I asked the researchers to ชอบ prepare กิน some ขนม traditional อม desserts from the blue. อะไรคือขนมอม All นะ of them seemed to tickle อ๋อ her ขนมอบ fancy. อมเฉยเลยบอใบไม้กับมอม้ามันห่างกันแค่นิดเดียวคือมีหัวกับไม่มีอะไรนะมีหัวข้างล่างกับไม่มีหัวข้างล่าง Of course! Go find her yourself. She borrowed the face flame to do some research as soon as she got here. Miss Ronmei is the very image of a scholar. I heard she once took a little vacation on a desert planet. อะไรครับ By the time she left, she'd miraculously created a boom in the local ecology. She just wanted somewhere uninhabited to experiment with her life spiral system. วงจรชีวิตแบบก้นหอยทดลองวงจรชีวิตแบบก้นหอยหมายความว่าไง She lives like a hermit. Pity. Anyway, what more needs to be said for someone smart enough to become Herda's research partner, Hurry up and head out! ไม่คุ้น Let's see if you can find her. แล้วอยู่ไหนอะ ผมอยากหาเจอ อยากไปดูหน้า หน้าตาเขาเป็นยังไง เขาออก Master Console บ่อยๆ ได้เลยผมจะไปหาชื่ออะไรนะ หลุยเม่ ใครเนี่ยทีมรักษาความสงบเฮอร์ต้าคนที่คุณก็รู้ว่าใครเฮอร์ต้าสินะแล้วพี่เป็นใครข่าวด่วนข่าวเด็ดอ่ะไหนว่ามาอย่าบอกคนอื่นเชียวนะ รู้ไหมจะมาสิสุดแสบประจันบาน อันนี้กูเหรอ นักบินเถื่อน นักบินเถื่อนคือใคร สรุปคือ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าในเนี้ยคือใคร ใช้แค่นามแฝงคุยกันทั้งนั้น แ
แต่ว่าลิสต์ผู้รอบรู้ว่าผมเดาว่าน่าจะเป็นไอ้นี่ชื่ออะไรแล้วไอตัวธาตุไฟอะแม่งก็จำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยมะมูดาวแห่งอัจฉริยะแต่งประกลายก็มาเอาผมยังไม่รู้เลยพี่เป็นใครผมจะไปหาหลุยเม่ที่ตรงนี้ผมชอบมาเปิดกระชาตรงนี้ด้วย Railway platform. Could she be? ยังไงอุ้ยคาซีนสวัสดีครับหลุยเม่ของหวานอร่อยไหมตาสวยจัง Hello. ตาสวยมาก I hope I didn't startle you. This is a work habit of mine. Using touch to open my senses and letting the details of your biological existence flood into my... Such is the basis of deconstruction and reconstruction. เนี่ยผมชอบตาแบบนี้สวย Do not be concerned. You are very healthy. In fact, impeccably so. A perfect... Yes, I'm happy to meet you too. We've met before in the simulated universe. I expect the views here had me lost in thought. I don't usually go in and out of the space station, and only discovered today that it was blessed with such calm, open views. It is a wonderful fit for the sweet fragrance of lotus leaves, plum blossoms, sticky rice, and frosting sugar. แต่นางน่าจะเป็นคนชาวเรือมากกว่า The อยู่ blue ที่นี่ planet is directly below us. It is so full of life. This dessert is very delicious. Here, take half. ไม่ปฏิเสธ เราต้องรับน้ำใจไว้ Delicious desserts remind people of how flowers look when they bloom. Ingest this dessert one bite at a time. I hope you like it too. So, what do you think? I can certainly prepare more for you. It's become somewhat of a tradition to bring strawberry pastries when I visit Stephen Lloyd. His attendance ผมอยาก seems กินใน quite ชีวิตจริง dependent ด้วย on ขนม them. อบสตรอเบอรี่อะ An outstanding dessert. 10 grams of cubed sugar, 1 dried and salt-preserved plum blossom. Baking and cooking are the same as nurturing a universe. The heat must be controlled. Planning... Unfortunately, there are still too many people in the space station. The clamor is not fitting for desserts. By the way, do you remember what my research is? No. ถ้าเป็นใน My ชีวิตจริง research ผมคง area จำไม่ showed ได้ stories about toilets. What's going on? What am I... I see. But remember, the next time something like this happens, it's crucial to mask your expression until you've ascertained the situation. You'll be full of weaknesses that others can see through. Let's try again. Now, what else would you like to ask? ผมไม่มีคำถามได้ไหม The dessert was tasty. I would like more. ไอ้เหี้ย Why can't I say what I want to say? You have quite the appetite. All right, I'll give you... Come and have a walk with me. A stroll is the most appropriate post-dessert activity. As the masses เรื่องกิน depart, ต้องไว้ใจผม there's อะ a magic calm here. Just like in the no man's land I've ventured to in the past. Can you imagine a completely lifeless world? ไม่รู้ From there, you can glimpse the stars that lie at the very edge of the horizon. Following its celestial trajectory, the great teal star illuminates an endless sea of white,
across both the sky and land. My mother and I navigated Kong glaciers, looking for signs of life on that world, and encountered many bizarre phenomena. It was like finding the single correct piece in a mountain of jigsaw pieces. The process was convoluted and unimaginably difficult. พี่จะเดินชิดซ้ายอีกนานไหม My apologies. It appears my words have left you perplexed. ล่องลอยอยู่ในทานน้ำแข็ง Don't be on edge. เขาจะรู้เรื่องของมาร์กไหมนะ I haven't interfered with your linguistic faculties. Such an act would be impolite. A few days ago, I made my interest in you known to Herta. My intention is for you to serve as an assistant. I find extending trust beyond myself is challenging. A single error in detailed research can generate issues, and I despise matters that escape my control. Therefore, I added anti-truth serum to this dessert. ยาต้าน It ความ will not จริง harm you. However, you ให้ will ผม be กิน unable ยา to ต้าน say ความ what จริง you ไป could ใช่ไหม when answering questions related to me. Treat it as a layer of protection. This will shield my research and your personal safety. Once I can also reward you as compensation for being my assistant. I will fulfill your every... Yes. Problems wrought by my own hand. เป็นคนระวังตัวมากเลยอะ When I first arrived on the เจอกันครั้งแรกก็ให้กูกิน station, ยาต้านความ I จริงแล้ว borrowed the face flame from Herta. It's an ไม่ให้เราพูด invention ความ of จริงออกมา November 29th. ว่าเราอยากจะถามอะไรเขา I hope to be enlightened by other society members' results. อย่าไปเผลอกินของนางอีกนะ A surge of creativity led me to explore the cultivation of life in my imagination. These life forms would be a new variety that are born as geniuses. I plan to name them after Lambda. I don't know where it went wrong. They possess their own sentience, but are nowhere. Moreover, my free-range approach seems to have backfired. In a lab leak incident a few days ago, some of these little life forms... I do not wish for Herta or Asta to be involved in this. Therefore, I'm hoping... แล้วอะไรที่หลุดออกมาวะ The สวัสดีครับ researchers เติ้ are ล still treating these entities as visitors. I want to steer clear of making my presence known. I entrust this to you. Once the little life... แต่เป้าหมายของเราตามหาสิ่งมีชีวิต แล้วประเด็นคือมันคืออะไรอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหน้าตาเป็นยังไงด้วย All remains as it did yesterday. หน้าตามันเป็นไงวะ What? A place for the space station? Why would anyone want to know that? Wait, I'm not doing any private business on the space station. I have absolutely no knowledge of... You're so cute. Can I get an autograph? What the fuck คือผมไม่สามารถตอบความจริงได้เลย เราจะพูดอีกอย่างตลอดเลย I really can't say. Autograph? What are you on about? I won't talk to you if you... Oh, that. You've got pretty good contacts if you know that already. The space station is a mess. Everyone's already swamped as it is. And now out of nowhere, there's a bunch of little creatures popping up. มอนสเตอร์ตัวน้อย If ผม you อยาก want to รู้อยู่ solve ไหน the problem, go check out the storage zone. สโตนได้เลยสโตนเลดโซนมาจัดไปวายรุ่นเนี่ยแค่บอกผมว่ามาจากไหนก็พอแล้ว ผมหาเอง ไหนขอดูหน่อยดิ สิ่งมีชีวิตที่ตื่นขึ้นมา ขอดูหน้าหน่อย There's so many people. This seems to be the place. ไหนอะลองสร้างสิ่งมีชีวิต Hey, guess what I got my hands on? Word on the street is that this is the สูตร downrated เลี้ยงสิ่ง version มี of ชีวิต Rame's life It says 10 carats of ingenuity, 1 ton of practice, 30 สวัสดี particles ค of รับ Starquake, and a few drops of poisonous liquor for Madame Yuchin too. Rumor has it that let's give it a shot, shall we? First things เฮ้ย เราสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาโดยการเลือก
วัตถุดิบเหรอ ความร้อน ความเลือดร้อนที่ลุกโชนตลอดเวลาความมั่นใจที่มีความกล้าที่จะดื่มคัปโปคาริคืออะไรเนี่ย We need to add some other. IQ And now we mix them together. Yikes. Take a look at อุ้ยสิ่งมีชีวิตรสผักชีวะผักชีซอสงา โอ้ยตายแล้วลูก มันเหมือนแมวมากกว่า น่ารักจังลูกเอ้ยสอบถามแล้วให้ผมสอบถามใครเดี๋ยว Ron May, member. But once she arrived on the space station, she just took over. Never fear, the galactic baseballer is. I can't even say that. Ron May likes to listen to this. No idea. So, As expected. ให้ผมถามทั้งๆที่คุยอะไรไม่ได้เลยอะ I นะ heard Madame Ronmay is very picky when it comes to snacks. Fine. โปรดตรวจสอบความวุ่นวาย ไหนมันวุ่นวายยังไง Molten cheese tart ชีสลาวาสุดยอด Its outlook is นี่มันมีแต่ของกินแล้วผมหิว Its positive mood has influenced us all. What's our slogan again? 1. หยุดบ่นปรับทัศนคติและใช้ชีสลาวาแสนอร่อย หยุดการส่งต่อพลังลม 2. Energize yourself. Increase your capacity for action and walk on the อะไรเนี่ย path of molten cheese tarts. ฟิล Absolute ตัวเองลงมือทำมากขึ้น และเดินไปบนศรัทธาอันแรงกล้าในชีสลาวา Agreed. Molten รสชีส cheese ลาวา tart ดี is ที่ the สุด best. ผมหิวข้าว Oh, praise be. You don't know? ชีสลาวาคือผู้ติดตามเบอร์หนึ่ง Madame Ron May's top fan. This is how it preaches. Those who, since you're so interested, I'll tell you how to secure. You need to plaster hearts. ฝากความรักไว้ทั่วบริเวณที่คุณไม่เคยเดินผ่าน ขอแค่เธอจริงใจมากพอท่านชีสว่าท่านชีสลาวาก็จะปรากฏตัวทำพิธีอัญเชิญ โอ้โหนะแล้วมันอยู่ในห้องเนี้ย อ๋อ โปรดพ่นกาวิตี้ในพื้นที่ที่กำหนดอ่ะไม่มีปัญหา ยังไม่หมดอีกเหรอ 2 อันหรือเปล่าอ่ะ ทับเลยอ่ะ ให้พ่นเยอะๆปะเนี่ย นี่เหรอชีสลาวา ไม่ได้กินผมทำไม ผมหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย สวัสดีท่านชีสลาวา so is the little life form. ปลาลาเปา หิวเลย โอ้ผมไม่ควรเล่นเนื้อเรื่องตอนเนี้ย ผมหิว I am humbled to meet the molten cheese tart. เนี่ยเหรอชีสลาวา What are you frozen in place for? Oh, you don't understand the honorable tart. That's okay. Wakaka, I'm a genius among geniuses. อัจฉริยะเนี่ยอัจฉริยะ That was way too.
ใช่ไหมผมก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันในที่สุดเลยแม่ก็ได้รับรู้ถึงความอัจฉริยะของฉัน What the fuck Molten Cheese Tot says Madame Ronmei still has not recognized me as a life form that passes the requirements. โมโหจะไปทอดกินแม่งเลย There's a kind of attachment reserved for the creator. To the world, you are but one person. But to me, hey you! Yes, you! Don't you have anything you want to say to Molten Cheese Tot? You should at least... ชอบ Good! You see, the Honorable Molten Cheese Tot has always been fighting against gray bean paste in terms of flavor. The Honorable Molten Cheese Tot is a firm believer เจ้า that ถั่ว people's กวน lives สี need to ตุ่น be optimistic. ยังมีถั่วกวนอีกเหรอ They both hope to receive Madame Ronmei's. You need to. It's genuinely puzzling. Despite Molten Cheese Tot's remarkable love from the ความรักที่จะ creator โดน to กิน a หรือเปล่า creation? Familiar love? Doesn't sound ความรัก right. ที่จะแบบว่าทั้งชีวิตฉันมอบให้เธอกินคนเดียว Definitely not. I don't know. Expecting me to understand love is like asking. Remember, as long as love is your compass, you're on the right. That. Oh, the. ผมก็หิวเหมือนกัน ผมไม่คิดว่าเนื้อเรื่องตอนนี้จะทำให้ผมหิวข้าว เธอส่งมอนเตอร์ตัวจิ๋วมาที่นี่ได้นะ ได้เลย โอเค ไปไหนแล้วอะชิราวากูหายแล้ว มาถึงแล้ว สิ่งนี้ไม่สามารถยัดผลงานสิ่งมีชีวิตลงไปได้ด้วยซ้ำจริงยัดไม่ได้ ตัวใหญ่แล้วควายจะลงชักโครกได้ไงก่อน นี่หูฟังไม่รู้เรื่องเลย ว้าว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 ถูกกดน้ำทิ้งไปแล้ว เฮ้ยหน่วยแม่ฮอกมา ครับผมบ๊ายบายครับ ผมต้องกลับไปหาหลุยแม่ก่อน แต่ว่าน้องอะโดนกดชักโครกไปแล้วนะ ว่าไงเธอคนสวย You're here. Herta called Screwlam and I to the space station to discuss some important topics. She also sent an invite to Steven, but he didn't reply, and Herta didn't seem to. And now, I wish for you to attend this. I don't want Herta to worry herself over these frivolous matters. Just in case, I want someone who will be on my side. Help me. It'll be easy. Just remember, my secret stays with you. Don't pry too much. All right, let's go. ผมต้องไปเข้าประชุมแทนสวัสดีครับ Hi, Ronmei. เอ้ยไปด้วยนี่หว่า Waiting for you. Oh, you're here too? Looks like you two have become quite friendly. It's good to see you, madam. Affirmation. This reunion has happened early. Though you weren't invited, I welcome you to remember this historical moment. How long has it been since 3 geniuses were in the same room together? 3 อัจฉริยะ And ด้วย how นะ long will we have to wait for it to happen again? ก็จริงแหละ Affirmative.
Discounting our discussions on the simulated universe, our interactions are scarce. I look forward to the innovative ideas that may emerge. Let me get straight to the point. I think it's time to find another partner for the simulated universe. You wish to kick Steven out? No, of course not. Steven doesn't want to get involved and voted to abstain? Oh, whatever. Look, I respect the way people want to live, but he doesn't have the chance to be involved in this decision-making anymore. Question. Are we introducing a fifth partner for this? Yes, a fifth. The reason อัจฉริยะ why คนนี้ that is clear to everyone present. What else could prompt such a gathering of brilliant minds except for the answer? No one can refuse the secret of the eons. Not even Xandar. We'll definitely get a response. What if the responder is Polka Kakamond? โพคาคาโพคาคาคามอน That'd be นั่น great. Hey, Lord of Silence, are you listening? I'm member number 83, Herta, and I want to meet you. It's unlikely we'll hear from Polka Kakamond. Probability, member number 64, Dr. Primitive. That's a hard pass. Given Dr. Primitive's shady research practices and his tussle with the Galaxy Rangers, the IPC will surely turn this into a media circus. What about you, Chingtu? Are you still in touch with her, Ruanmei? Is she still alive? Can we ask her to leave if we are to discuss this topic? The process will be long and boring. There's no need to take up other people's... Of course! You brought her in, after all. It's up to you. All right. Let me walk you out. And what the heck is this? Seems like a programming error. Oh, this fragment of Ruanmei. Have you seen it in the simulated universe before? อย่าต้านความจริง ไม่เคยเห็น It's probably an isolated glitch. Fine. I'm used to turning a blind eye to these things. It makes life easier. I am curious, though. I probably will. Records indicate... All right, I agree. As long as it helps you with your research. Come along. หรือไม่ใส่อะไรลงไปอ่ะ ผมอยากรู้เลย It appears I was overthinking things. Impulsive behavior is pretty characteristic of her after all. Thankfully, it was just a minor scare. Still, meetings give me such a headache. It seems... I see that you've recovered the life form in the master control zone. Thank you. No, you misunderstand. While Herta is tied up in meetings, you might find it more convenient to roam this. There's some things that I must tell you now. If I wait for the meeting to finish, then it might be too... The retrieval of my life forms isn't complete yet. There's more than just one, and some are stored in a sealed zone. Herta uses that place to welcome visitors from across the stars, or to welcome members of the Genius Society. However, and now my headache is stored there. เก็บปัญหาใหญ่ด้วยเหรอ อะไรอ่ะ There's much you don't know about the space station, and even more about Herta. But there is some information I can give you. That place is also used to welcome non-humanoid visitors. And as a I'm giving you my access card. Give me your hand, and I'll input your อ๋อ fingerprint เราจะได้ into ปลด it. ล็อกโซนใหม่ด้วย Stay vigilant, assistant. Should you come across a threat you can't handle, remember, there is a giant incubator in the middle of the zone. That's where my headache is stored. Once you're back, come find me on the railway platform. Then you'll understand everything. ทุกคนเราน่าจะได้ไปโซนใหม่กันใช่ไหม ขึ้นลิฟต์ไปยังโซนลับ แล้วผมจะไปยังไง ปลดล็อกโซนใหม่ ปลดล็อกโซนใหม่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันตื่นเต้น เฮ้ย คาซิน โซนลับที่ผมไม่เคยเข้ามาก่อน
และมืดมากสงสยองขวัญว้าว มี3 ชั้นทุกคน มีกล่องให้เก็บ11 อัน 10 อันแล้วก็มีหมูโซนเหมือนไม่ค่อยมีใครลงมาทำงานเลย ผมว่ามันยังไปตรงอื่นได้อีกนะ นี่สถานีอวกาศ แล้วผมมองว่ามันยังมีอีกหลายชั้น แบบมีอีก ผมมั่นใจ สวัสดีตัวเล็ก Buzz. What's up with this unit? It looks Buzz. Madam Herta, open zone. Buzz. To welcome, aliens high risk zone. Buzz. Service staff, inorganic life permission status. Madam Ron Nay, permissions granted. Buzz. I am a twin of the rice. หุ่นยนต์ข้าวผัดเย็น I am the leftover rice. ข้าวผัดน้อย Maintain zone operation. ทำไมทุกอย่างถึงเป็นของกินอะ Life forms. Buzz. หิวข้าวเลย Welcome, Buzz. Visitor, how can I help? Basement 1, Transit Hub. Basement 2, Shuttle. Incubator. Dangerous Curious Corridor. Danger. Welcome, Visitor. Madam, Ron, alien, species. That is all.โหกว้างใหญ่เหลือเกิน สวัสดี ความเงียบ Buzz.
เนี่ยเหรอจานเพาะเลี้ยงThe kindling for the phase flame is fascinating. Unfortunately, before the research could be completed, it vanished. I've initiated new attempts. มิติเปลวเพลิงThe growth status of the two samples this time is promising. I incorporated personal taste preferences into the concept, but they simultaneously possess two sets of emotional traits. Interestingly, they also possess a kind of inclination, a yearning for... What's that sound out there?นั่นมันสิ่งมีชีวิตโอ้น่ารักจะตายลูกเอ้ย It's just a different flavor. โอ้น่ารักโอ้โอ้ตายแล้วน่ารักเกินไปแล้วโอ้เอ็นดู Too much negative. Run. Why? เอ็นดูลูกเอ้ย What's that noise? I need to find a place for this little one. That sound seems to be from that locked room.เมื่อกี้ได้ยินเสียงแมวออกมาอะไรอ่ะเปิดไม่ได้ด้วยไม่รู้หรอกว่าในนั้นมีอะไรอ่ะแต่น่าจะมีแต่ความน่ารักอ่ะน่ารักจังเลยลูกเอ้ยนั่นมันอะไรSavor it for me. Fail to send you. อ
อ็นดูลุงทำไมไม่กลับมาหาหนูไม่ได้โดนทิ้งหรอกลูกคิดมากอะไรอ่ะมาร้องไห้นะ World cleansing dragon. Your end approaches. The consequences are mine to bear. ในนี้เจอแต่ตัวแพะพันธุ์ Fight is set. Savor it for me. น้องน่ารักโอเคไม่มีประตูเนาะเอ็นดู Fiends or devils, I'll crush them all. เอ็นดูน้อง World cleansing dragon. The consequences are ห้อง mine. เมื่อกี้ทำไมเข้าไม่ได้ไม่รู้หนูเอ็นดูจังเลยลูกเอ้ยโอ้ Never imagined there'd be so many of them. โอ้ขนมเหมือนในนี่เลย อะไรอ่ะ ขนมไหว้พระจันทร์ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยใช่เลย ขนมไหว้พระจันทร์เอ้ยนั่นมันชิ้นลาวานี่นะ You're here too? Seems like this is the other end of that one-way path. พูดแล้วหิวเลย ใส่ทุเรียนแล้วมีไข่เค็มอร่อยมาก โอ้ยอยากกินนะขนมไหว้พระจันทร์ Member number 23 Echa, spent in the mechanical city, showed me that even the longest of lives, such as hers, have a limit. หิว I'm now certain that the outcome of this cultivation is life can exist in thousands of different forms, which means the form itself has no purpose. These life forms are very advanced in their own concepts and can even trigger chain reactions such as synesthesia. I'm starting to feel lost. Perhaps the question, what is the essence of life? เซนเดอร์อันดับ1เหรอ ทางนั้นมันไปต่อได้ใช่ไหมผมยังไม่ไปก่อนนะเดี๋ยวผมดูนู่นดูนี่อ้าว What a huge cloud song. Your end approaches. Give me strength.
ยังไม่ได้ไปฟาร์มให้น้องเลย World cleansing dragon. น้องยังเวล60เลย Too little. สภาพเราน่าจะแพ้กัน หรือเปล่า Price. Fail to send you. สวัสดีกล้อง It's all yours. ห้องพวกนี้เขาแยกไม่ได้อะ Never imagined there'd be so many of them. น่ารักเกิน Are you telling me to keep going? Life is countless and varied in form. I firmly believe in that. Its beauty is like a myriad of flowers, and I want to pluck the one that never wilts. The patterns of all things always have complicated and enchanting exteriors, while their inner essences remain simple and plain. If we were to trace things back to their ever since I was a child, I have always delighted in observing aspects of microscopic creatures, such as the speed with which slime molds devour objects. I have also gazed far and wide across the macroscopic world, investigating the progress of the universe up to this day. I wish to discover the true essence of life, something that all individuals possess unknowingly, whether it is the materialism of their existence or an unknown entity beyond corporeal realms. To avoid blind faith in science, I cautiously raised a query. Would Ram-May be able to peel away external influences? I thought of one life form that would truly lie beyond my reach, and that is... Oh, yeah, that's a... Savor it for me. What's in your prescription? These are devils. I'll crush them all. World cleansing dragon. Price. The fight is set. นี่มัน ประตูนี่ว่า ประตูนี้ยังล็อกอยู่ โอ้นี่อะไรอ่ะแผนกนิเวศวิทยา เป็นพืชไอ้ยา
sounds fitting. Stay here for a bit. Did something just open? เจ้าทัวกวนอยู่ในนี้ไปก่อนนะ ประตูนี้เปิด อันนี้ไม่ใช่ประตูอ่ะสวัสดีครับ Hidden room. Buzz. Only Madame Ron May has permissions. Please submit. Permissions granted. Select from the below services. 1. Check historical incubation record. พูดคุยกับเพื่อนสิ่งมีชีวิตอินทรีย์ Is this? I thought of one life form that would truly lie beyond my reach. And that is an อิม emanator. มาเนเตอร์ I cannot comprehend what an scholars view them as the executors of the Eon's power. So สวัสดีครับองค์กรมาเนียน and at what point did they become closer to the Eons than any other น้อง life เป็น form? สิ่งมีชีวิต โนหุ่นยนต์น้องน่ารักจะตายเหมือนขนมไหว้พระจันทร์ ผมละชอบน้องจริงเลย หิวอ่ะ ผมหิวอ่ะ At first, I tried to create a genius. I failed. That question has no solution yet, and a long journey of However, erudition isn't the only path in the universe. If we set logic aside, would there be more primitive and... Of course, there's hazy Rond. I was able to see the beginning and end of the swarm disaster through the simulated universe, obtain data on the Imperator and Sectorum and their descendants, replicate them, nurture them. It is a logical decision. I will certainly succeed. The entity that I reconstruct will bloom into a life never before. Will Herta and Screwlum like this experiment? Most likely not. I must hurry my work, as well as find a... Permission granted. But select from the below services. Permission granted. That sound's coming from above. ในนี้มีกล่องหรือเปล่า นี่สินะ จานพอเลี้ยง เราจะมุ่งหน้าสู่จานพอเลี้ยงกันแล้วทุกคน World cleansing dragon. The fight is set. Give me strength. Rise. ดูแรงมากเลยอ่ะในขนาดเวล60นั้นนะ The consequences are mine to bear. นั่นสินะจานพอเลี้ยง Savor it for me. Break. World cleansing dragon. ฝันร้ายล่วงหน้านะคะธีรพัฒน์ Rise.
ไปนอนได้แล้วดึกแล้วน้องฟุยเล่นน้องฟุยคิดว่าถ้าน้องฟุยเล่นเนื้อเรื่องนี้จบน้องฟุยจะพอแล้วน้องฟุยหิวข้าวถ้าน้องฟุยได้เล่นต่อน้องฟุยได้แบบกินคอมเข้าไปแน่เลยมีที่ไหนอ่ะหุ่นยนต์ชื่อข้าวผัดเย็น Consequences are mine. หุ่นข้างบนชื่อข้าวผัดน้อยมีชีสลาวามีเจ้าถั่วกวน หิวดิหิวสิครับแบบนี้เพราะว่าผมขึ้นไปว่ะแต่ผมยังไม่ขึ้นนะผมเดินให้ครบรอบอ่ะเผื่อมีกล่องไงWorld cleansing dragon. Break. The fight is set. What's in your prescription? Rise. ผมเชื่อว่าข้างหน้าจะมีกล่องนี่มันเหมือนเคยมาแล้วอย่าบอกนะว่านี่คือพื้นที่ที่ปิดกั้นอีกฝั่งหนึ่งอยู่ใช่ไหมเรียบร้อยเคเลยดูโลกดิแล้วไม่ใช่โลกไม่รู้อะไรเหมือนกันแต่มันใหญ่มากข้างในนั้นจะมีอะไรก็ไม่รู้There's someone in the distance. Who is? เฮ้ยหวัดดี Here, ตัวฟรีผม move. And how will you counter it? Only an idiot would ask such a question. Just move this here. You look distressed. Something the matter? If that's the case, you better get thinking. Are you waiting for a sign? Time is ticking. Descend via the elevator. What you seek is there. Have you considered whether the answer to your question will be if a question is of no help, then don't ask it. Time is clearly... Never mind. Allow me to clarify something. I know exactly who you are, and I'm aware you are in Ron May's employ. This was not my intended destiny. My goals are roughly aligned with yours. Since you're here, I won't intercede. But should you fail, that's all you need to know. Just 2 paragraphs.
very ทำไมคุณถึงใส่หัวปูนไป because I can't bear to see idiots. Of course, they wouldn't want to see me either. The real Ron May's creation is hidden in the giant incubator below us. Go. Take the elevator and bear witness to this genius masterpiece. โหยานแม่งใหญ่มากเลยเนี่ยน่าจะมีหลายส่วน น่าจะไม่ใช่เล็กๆละ This is huge. The space station has an area this big? จริงผมก็อยากรู้ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ เหนียวเหนียว เนี่ยเหรอ An emanator of propagation clone? How can that be? Do not be afraid. Awaken, dormant scales. Delve, hidden moon. World-cleansing dragon. เฮ้ยเนื้ออัตโนมัติไม่ได้ด้วย Heaven surge. Rise. The fight is set. That paradise may savor it for me. Let me tend your wounds. Heaven surge. Break. A blade knows no mercy. Fail to stand you. เฮ้ยทำไมเล็งแต่น้อง เอาเล็งแต่น้องเฉย Fiends or devils, I'll crush them all. น้องเวล50 เอง เอ้ย60 เองนะ Give me strength. Awaken, dormant scales. World-cleansing dragon. That paradise may savor it for me. Fail to stand you. Sent a storm. Heaven surge. Rise. Get it, Doctor? Hiya! That paradise may savor it for me.
mission wasn't your prescription! Thank you. Thank you. Heaven's Surge. Quick. It'll destroy the space station. เฟสสองแล้วนึงเลยดูจะสู้ไม่ได้ Let me tend your wounds. Do not fret. I'm scared. Stay put. Get them. what โอ้เกิน Fiends or devils, I'll crush them all. Heaven's Surge. Rise. Fail to send you. Savor it for me. Need a doctor? อันนะ ผมแค่ไอ้นี่เอง Time wasn't your ผมคิดว่าจะได้5 ดาวฟรี แต่ไม่ใช่ต้องรอถึงตู้มันมา ผมก็เลยแบบเซ็งๆนิดนึง ก็เลยทำเควสในเรื่องก่อน A blade knows no mercy. Give me strength. Let me tend your wounds. Hiya! Awaken. World cleansing dragon. โหดร้ายเกินไปแล้ว ไอตัวอีมาเนเตอร์ ไม่อยากจะคิดเลย ถ้าไม่ใช่เนื้อเรื่องผมคงแพ้ Fail to send you. ล่าผีนี่คืออะไรอ่ะ That paradise may be a savor it for me. I'm gonna hold everyone back again. Protect me. Protect me. Don't come. Fiends or devils, I'll crush them all. Need a doctor? ปิดแพทที่แล้ว อ๋อ ครับ A blade knows no mercy. มันแรงเกินไปอ่ะ อันเตียอันติมันแรงเกินไป เนี่ยผมเอา2 ฮิวมานะน่ะ ผมยังกลัวตายเลย Awaken. World cleansing dragon. Heaven's Surge. Quick. เฟสจบแล้วเหรอเฮ้ย 56 seconds, the creature was unable to sustain its own existence and vanished as if it had never been born. The threat is over. Time to get going. Oh. Is it over? I need to get some answers out of Run May.
ปุย The meeting of geniuses is over. As for the future of the simulated universe, that conclusion isn't. You look upset, correct? I regret my actions. There's no defending what I've done. Time. I made a clone, but it doesn't hold a candle to the emanator. Exactly as predicted. 56 seconds on the dot. Restrained by time and place, its code of life could only be considered an incomplete attempt. I managed to replicate the moment it was born. However, it would soon, like every living being, it inevitably faced its demise as it journeyed towards the end. I find no fault in that. However, even the briefest life should have meaning. I want to know the limits of its capacity. It will indicate how far I've gone in a field ผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะตัวละครหลักผมคงตายไปแล้วอะเหมือนหลอกผมลงไปข้างล่างเลย เพื่อไปดูว่าข้างล่างแม่งมีอะไร And it was a minuscule step. Just. เราต้องไม่พอใจนะ I did say that if a danger proved too great for you, I would personally step in to confront it. I must admit, I'm not fond of scenarios where everything aligns perfectly with my expectations. And that's where the joy lies. Even the most predictable storylines can have their pleasant surprises. I have to admit that these little ones born in the process sometimes move me. I see a human-like response in them. It is a concept completely opposite to that of divinity. They have emotions. Emotions may be either positive or negative. However, the love rooted in the depths of their heart is eternal and unchanging. They are still a long way from becoming geniuses, and are therefore unable to discern whether this love is one of friendship, romance, or familial love. That being said, can even geniuses tell the difference? I cannot, at least. I do believe my actions were wrong. There's no need to tell me your answer. I just felt like asking the question. How should I take care of them? Perhaps do I seem irresponsible? I'm sorry. I am often at a loss as to the effects of the anti-truth serum will also wear off. If others mention me to you in the future, you can answer however you like. Or even pretend. After all, your memory of me will soon dissipate like smoke. Over time, hidden truths tend to surface. Past traumas, which if I do not want a secret revealed, the most foolproof way is to destroy it. The anti-truth serum will make you forget the brief period we spent. It won't take effect immediately. It's a slow, intangible process, like the sweet fragrance of lotus leaves, plum blossom. Perhaps you'll remember someone performed selfish experiments on the space station, but you will no longer remember their identity. Perhaps we'll meet again someday, but you won't be able to connect in that way. The connection between life forms will be erased. Friendships, secrets, grudges, lies. It will make our lives more relaxing. I believe you. Screwlum will stay on the space station for a while longer. He and Herta still have problems they need to solve. Do you still remember the no man's land I mentioned? I'm considering a solo trip back there during my research downtime. I miss member number 55 Yuching too sometimes. She used to always make something delicious for me to drink. I hope I won't meet member number 4 Polka Kakamond. That would be quite troublesome. Who knows when the next gathering of geniuses will be? Do you have anything else you... I
I find that difficult to answer. If fate allows and you're interested, upon our next meeting, we could journey to No Man's Land and traverse its tranquil glaciers, though I suppose it wouldn't be No Man's Land anymore. โอ้ลูก ยังมีห้องที่ผมยังไม่ได้เข้าอ่ะเนี่ยห้องเนี้ย โอ้ยผมกดผิดยังเหลืออีกที่นึงมันมี2 ห้องเนี่ยทำไมห้องนี้ยังล็อกอยู่เฮ้ยเอาเพชรมาซะดีๆDevils! I'll crush them all! World cleansing dragon. Rise. เอ้ยเนี่ยห้องเนี้ยทำไมมันล็อกผมต้องเข้าไปห้องนี้ได้เลยผมเหลือห้องเดียวแล้วเนี่ยในเรื่องยังมีต่อไหมAll remains as it did yesterday. Heriter Newsflash. Good evening, Madam Herta fans.
This is an urgent broadcast. อะไรวะ The great Madame Herta, member 83 of the Genius Society, has been targeted in an attack at the space station. Her current whereabouts are unknown, with no group having stepped forward to claim responsibility. Many Heritors are upset at the ineptitude of upper management, having issued strong protest and condemnation. What the fuck ผมยังเข้าห้องนั้นไม่ได้อะผมไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงด้วย มันล็อกสีแดง นางไม่อยู่ด้วยอุ๊ยไม่ตื่นเลย Mr. Scrollum, this was a premeditated attack. Conclusion: their target was the space station, but their strategies are still unknown to us. That's right. Which is precisely why we need นี่ her. มันคนรอ The last to lay eyes on Herta's puppet before the attack was her. หล่อจัง หล่อมาก And you are? This is Dr. Ratio of the Intelligentsia Guild, a delegate from the รอ She's only just woken up, dazed. She may need a few pointers. อุ๊ยตายเลย Ah, ขอร้อง we เอาปูน crossed ปาส paths เตอร์ออกได้ไหม again. Do you remember me? Of course. Why would you? Memory is such a fickle thing. Miss Trailblazer, you must have many questions. Please be patient. You probably know the gist of things already. A few system hours ago, one of Madame Herta's puppets was attacked by an unknown perpetrator. We don't know the location of the puppet, and we can't pinpoint. No. The attack happened on a base outside the station, beyond the surveillance camera's range. She received an invitation. Ah, the technology Ui. department. Charming that ตายแล้วคนหล่อของผม หล่อ Madame จัง Yuli does possess some semblance of competence, but her subordinates? Oof. Oh, they're a riot. They แต่ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ want to start some new collaborations with her ราดิโอ and have graciously extended an invite แต่ for ก็ me น่ารัก to play the role of science consultant. It's delightfully amusing. However, this attack was timed a little too well. I can't help but wonder if someone leaked this information, and the attackers see. I've long heard that you're one of the best researchers in the guild, Dr. Ratio. We are. Save your flattery. Time is hardly a luxury we can squander. To debate the merits of ฉัน the อยากเห็นเวลาเธอซุบจังเลย genius. Quite the paradox. If แข็ง you กระ ask ด้าน me. แบบนี้นี่เอาไม้ทุบหัวที You. Tell me, what were you doing the last time you saw that? Don't play the fool. I think I was
your help with something else. That curio's gone missing, and I can't just forget about it. Go find it for me when you have the time. I'm sure you can manage that, can't you? Let me describe it again in case you forgot. It's an มันเป็นจุดชนิดหนึ่งไม่มีรูปร่างที่จับต้องได้แต่ว่ามีชีวิต when you see traces of it. I think she mentioned something important, but I can't remember. If only there were some hints. Anyway, keep up the good work. I need to go out for a bit. Go ask Asta if you want someone to help you. My memory is kind of hazy. What did I do after that? เนี่ยเหรอ This is what I recall before I met Herta, but I can't remember some of the details. Let me try to remember. ผมปวดฉี่ A curio that's alive but doesn't have a body. เดี๋ยว Sorry, ผมมาแป๊บนึง nothing นะ comes to mind. ผมไปห้องน้ำก่อน
ผมกลับมาแล้ว Maybe the researchers at the departments of ecology or insight may have an idea? แผนกนิเวศวิทยา Hinkle มีศาสตร์เวทด้วยเหรอ are around here somewhere. I'd suggest you ask them about it. Asta seems to have mentioned two names. Two researchers from the departments of ecology and insight. สวัสดีครับพี่หมู Those despicable villains are distorting the truth online. If I discover a curio that's alive but doesn't have a body, isn't that just a jinx? Jinx? Oh, nowadays people call them wubbaboos. Bababoo. Well, I might be the Department of Ecology head, but I'm not the... Adler would be of more help, but he's been investigating some paranormal phenomenon. I haven't seen him all day. I must say, it's a little... We've been through a huge crisis and are still recovering. People are growing more and more distrustful of the management here. Never mind, I shouldn't be telling you this. Adler. จุดบอดความทรงจ Then I ran into Arlen. Adler was with him. It was at ผมต้องกดตัวนี้ด้วย Arlen. They were involved in some sort of incident. What? ไม่นอนเหรอครับ He went to the scene alone ขอ with พา Peppy? เปปปี้ How could you let him? Calm down, Brother Arlen. I know you're upset. We're walking the dog. We're having a walk. So I'm the dog? They seem to be hiding something. Oh, really? What a coincidence. We're looking for him too. That kid sure is brave, running straight to the scene on his own. No, Brother Arlen. Can you leave? Why are you looking for Adler? A lost curio. I see. He'll be able to help. Careful. The fragmentum in this area is very unstable. ผมไม่สู้ได้ไหม Over there! As I thought, he's in trouble. Let's go! Price! World cleansing dragon. Fight is set. สรุปตอนนี้เราอยู่ในฐานะที่จำหลุยเม่ไม่ได้แล้วใช่ไหม Savor it for me. Peppy! Are you okay? อ๋อห้อง That's me! She wants to ask you something about... I'll leave you to it. Adler, Peppy's in your... Don't worry. I think I figured. So, which curio do you want to know about? มันไม่มีรูปร่าง All you got? Too abstract. Well,
There's beauty in the abstract. Have you asked the Department of Ecology? Huh. She's not wrong. But. Huh? What did I say? Huh. Now that you mention it, I have a wild hype. Let's call it a day. Wait for me. I'll be in touch. Adler seems to have gotten a lead, but what was the... Let's go over it from the start. I may have overlooked something. My memories of Arlen and Adler are hazy. I need to remember. A curio that's alive but doesn't. How's it going? Did you find the information? I see. Is that what Hinkle and think? See? My researchers are pretty outstanding. Just business as usual. After the Legion's invasion, the space station has been under constant scrutiny. Some researchers have been questioning the management and security of the space station ever since the invasion. Things had settled down a bit with the reconstruction efforts, but the researchers' disappearances have rattled them again. Yes, 4 researchers have inexplicably disappeared in a matter of days. People were just starting to regain their footing after the catastrophe. I didn't want panic to spread, so I suppressed the reports and told the security department to investigate. However, as you can see, rebuilding trust is harder than establishing it in the first place. Anyway, the most important thing is to get to the bottom. That's okay, but thank you for the offer. Aren't you helping Madame Herta with something already? Oh, by the way, I heard about the thing mentioned, and I'll look into it too. I'll find a way. So I did consult someone else other than Hinkle. The only thing I remember is that they're from the Department of Insight. The other person should be from the Department of Insight. I need to remember who it is. ใครเอ่ย และใครล่ะใครบางคนในแผนกสัตวเวชแล้วมันคือใคร The other person should be from the Department of Insight. Identifying that person is crucial. It could be the key to making sense of every... Let me describe it again in case you forgot. It's an... Send me a signal when you see traces of it. I think she mentioned something important. If only there were some hints. Anyway, keep up the good work. I need to go out for a bit. Go ask Asta if you want. Hey, what brings you here, Rich? It's been so long. It's all taken care of. Here's the account you asked for. It's... Sure. Oh, small scale. Again? Here too. My memories are just a jumble. Did my memory piece together irrelevant information? Now I remember. The other person is Emily. She was at the base zone. เอโซนเหรอ What did Emily say? I say, what a wonderfully intelligent... No need to be modest, though I confess I did hear someone say you were the... Sure. See this material here? People are so inconsiderate. How someone like... I'm not getting any younger. Again? How many times has it been? Oh, another smart-looking youngster. Huh. Asta told you to find me? A curio that doesn't have a body but is alive. However, I've heard of such a species. Ecology
colleague who came back from a business trip said that the Sienge. Don't get me wrong, I was merely relaying information. I didn't mean I'd help you. The atmosphere on the space station has been getting. The Xianzhou species Emily mentioned seems to be what inspired Adler. The disappearances Asta mentioned are likely related. The Xianzhou species Emily mentioned. I figured you'd come to me to uncover the truth. I'm sorry. The situation is very delicate. Just as I thought, I vaguely remember that Arlen said more. It's... I'm sorry. The situation is very delicate. I see. Could you also tell that Lady Asta was feeling... I'll be honest with you. It's been tough. There's only one clue. Adler observed that the automatic fire suppression system was momentarily activated around the time the disappearances occurred. That means that every victim's disappearance was accompanied by some inexplicable มา fire. พร้อมกับ When we ปรา made กฏ visits การณ์ to ไฟ the ไหม้ที่ scenes, แปลกประหลาด some ด้วย of เหร the อ witness testimony seemed to agree with this. The words they used were ร่างลุกไหม้ขึ้นเอง Have you asked the Department of Ecology? She's not wrong. Huh? What did I... She's not wrong. That's right! They're called Heliobi. เฮลิโบ I guess you could say that Wubbaboos and Heliobi are sort of like cousins. Both are types of energy life. บ้านนักวิจัยหายไปตั้ง4 คนเลยนะแถมร่างลุกไหม้เองด้วย Now that you mention it, I have... Let's call it a day. Wait for me. Spontaneous combustion of the human body. That is most likely the truth. I need to go over it from the start, starting with the conversation. ย้อนไปย้อนมาเพื่อตามหาความทรงจำที่ถูกต้อง Send me a signal when you see traces of it. I think she mentioned something. If only there were some hints. น่าจะเป็นไม่สามารถปลุกความรู้ปลดลองอ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอ Let me describe it again in case you forgot. It's an energy life form. It's alive, but it doesn't... Send me a signal when you see traces of it. That's not the point. I wouldn't be bothering with it if it didn't have something to do with the Genius Society. Anyway, keep up the good work. I need to go out for a bit. Go ask Asta if you want someone to help you. สิ่งมีชีวิตที่มีพลังงาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับสมาคมอัจฉริยะเอาละเราต้องเอาเรื่องทั้งหมดมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นอธิบายให้คนหล่อฟัง For recounting that interminable tale, you must be exhausted. หล่อจริงหล่ออย่าใส่บ่อยนะไอ้ปูนปาเตอร์อะ So, to sum it up, the last time you laid eyes on Herta was in her office. She sent you on a wild goose chase for some trinket, the curious. If that's the narrative you're sticking to, then indulge me. Who, pray tell, can substantiate this? ก็แอตตาไง A second-hand account. She wasn't at the scene. Hearsay hardly counts as affirmation. We can ask Herta herself. Well, if you lace up those boots and start sprinting now, you might just catch the IPC shuttle in 4 system hours.
But as it stands, not a single soul can corroborate her story. Mr. Ratio, your style of questioning would seem to have a จริง preconceived พี่อคติอะไร bias. กับผมปะเนี่ย Apologies, it's an unfortunate habit of mine. When one is immersed in academic research, skepticism comes far more naturally than เอ้ยลาติโอ It is also the most efficient method, judging from my experience. Seeking answers with a negative hypothesis in mind is still valid research. อคติอะไรกับผมปะเนี่ย If she is truly innocent, she ผม can เป็น clear ผู้ her บริ name สุทธิ์ with คุณ answers. What the fuck Based on your story, you met with Herta because she specifically wanted you for an assignment. And the assignment involves a curio that doesn't even have a name. Herta's collection, an endless trove of trinkets and baubles. And yet, she singles out one nameless ordinary curio? Sure, but you're the one saying the curio in question is ordinary. Say what you want to say. A correct observation. Herta's collection, an endless trove of trinkets and baubles. And yet, ผมต้องย้อนความทรง she จำอะ singles out one nameless ordinary curio? It's hard for me to imagine. I remember now. Back then, That's enough pretending. Herta's collection, an endless trove of trinkets and baubles. And yet, นี่ผมแบบเลือกคำตอบผิดหมดเลยนะ one nameless ordinary curio? the curio isn't the point. Herta was only addressing it because of its relation to the Genius Society. สวัสดีครับซิก I would imagine เฮ้ย the ผมยังคาใจ curio คุณอยู่ is นะ the เมื่อไหร่จะ creation บ of อก a genius. Affirmation. It holds. Yes. That seems logically. Then you said you asked Asta for help with the lost curio. However, she decided to hold her tongue until now? Mr. Ratio, it's because. I'm asking her, Lady Asta. Your testimony went out the window the second you started being secretive. However, she decided to hold her tongue until now? อืม I remember now. Back then, That's enough pretending. Please. ไม่เบื่อถามเหรอ ไม่เบื่อ ก็อยากรู้ She มองแบบไหน decided กัน to แน่ hold her tongue so what's the story? Are you full of fanciful fiction? Or is เฮ้ย Asta isn't trying to hide anything. It's because of her position. Some things shouldn't be. What could be more important than I agreed for Mr. Ratio to become involved in this. It's okay. So what's the story? Are you full of fanciful fiction? The space station has been very distrustful of its higher management ever since the Antimatter Legion's invasion. Another severe incident would further intensify suspicion and cause great internal strife. Oh. So that explains why Lady Asta approved of my participation. After all, the Intelligentsia Guild, they wouldn't be partial to anyone, but would still act for the space station's benefit. Two birds with one. Researchers' disappearances, you say? Yes, I've heard the responsibility of sorting. Clearly, though, it bears no connection to Herta's puppet being attacked. Cut the act. You're perfectly aware of the point I'm making. Doubt me all you like. I'm just an outsider who got unexpectedly dragged into this mess. You and I are no different. We both stumbled into this, but you decided to assume the role of interrogator. Oh? You'll cut the act. You're perfectly aware of the point I'm making. I remember now. Back. That's แสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้ Cut the act. Correction. There may be a correlation. Researchers' disappearances, you say? Yes, I've heard the responsibility of sorting out the... Yes, I ran into Arlen when looking for Adler. Adler? A level 2 researcher. According to the Department of Ecology head, he knows more about. Well, did he enlighten you? Adler seemed to have had an idea at the time, but he never contacted. Researchers' disappearances, you say? Yes, I've heard the responsibility of แล้วผมจะแย้งตอนไหนวะ thrust clearly, though. It bears no connection to Herta's puppet. No connection? I disagree.
There should be evidence linking them together. Clearly, though, it bears no connection. No. If I recall correctly, Asta said one of Madame Herta's puppets was attacked by an unknown อะไร perpetrator. โน We don't อะไร know the ก่อน location of the puppet, and we can't ของพี่ pinpoint อะ its ยังไม่บอก signal. ผมเลยนะ Don't know the location. Isn't that... She did say that. But then what? You need to provide evidence to show There should be evidence. Arlen discovered something odd when he was investigating the disappearances. The space station's automatic fire suppression system was momentarily activated around the time the disappearances happened. Arlen mentioned that each victim disappeared due to spontaneous combustion. Huh. But there are no... That's what's so odd about it. But this information has an additional layer of this may not be direct evidence. But if the system also recorded the fire suppression system activating when the puppet was then there's ample evidence to indicate that ถามอะไรเยอะแยะ If อีนักวิ these ชา two การ incidents were caused by the same person, then the suspicion... We'll see in the หล่อ main ถาม control มากจน room. Let's go. Huh? What was that? Harrider Newsflash. This is an urgent broadcast. I repeat, this is an urgent broadcast. News has finally emerged regarding the attack on Madame Herta. The Annihilation Gang has claimed responsibility for the incident and warned of further activity. The Guild has expressed utmost condemnation. The gods of the starry skies have abandoned the world. They give no thought to the masses. Only the wounded savior can bathe the world in the firelight of destruction. Yet always there are cowards trying in vain to reject their favor and escape the wounds. Flee then. Flee as far as you can. No matter the distance, annihilation will find you. อืม This is... A declaration of war, and an announcement of what's to come. They have set their sights on you. This Duke Inferno Ifrit is a life form that hails from Fatora, a world long since destroyed. His race, the ever-burning fire demons, regard Nanook as their emperor and savior, but the Eon has never cast their gaze upon A group of pitiful lunatics. I like Dr. Primitive's assessment of them. The value Nanook sees in the Annihilation Gang is the fire demons have a cruel temper and instinctively ignite and destroy items. Ifrit is particularly evil and cruel, even among his kin. The Everflame mansion he heads is even the Japella Brotherhood. I've heard that name. On the Stellaron Hunters wanted posters, they stand accused of inciting the Japella Rebellion, the uprising that caused the downfall of the Brotherhood. The Japella Palace crumbled in the scorching flames, and Ifrit's power has grown by the day. Something similar is about to happen here. Spontaneous combustion? For him, it's as routine as me finding fault in everything. That video will soon circulate. And this station's fate? The destruction. I'm afraid more than trust. You need to start acting now if you want to survive. You have a superior strategy? Pray tell, do we set the two of them loose, turning If we did that, we'd be at a disadvantage. I'll stay here and try to contain the news as best I can. Please. ผมรู้สึกเหมือนผมโดนถูกดึงมาแบบงงๆอย่างเงี้ย All remains as it did yesterday. เป๊ะ Not good. This is serious. The security department will do whatever we can to help you.
A list of the missing researchers and their details. Sure, but the security department สูง already จัง combed through their backgrounds and personal relationships. We didn't find anything odd. A list of the missing researchers. Okay. Take it. Remember these names. Find a friend who's tuned into the gossip around here and tell them you want to know the relationship between... I don't know. That depends.ข่าวซุบซิบหนึ่งเรื่อง ดอกเบี้ย 20% ด้วยนะนี่ละหนึ่ง What else do you need me to do? Take me to the one who knows the most about curios within the department. I didn't really notice at first. Adler's difficult, but it's been a few system hours, and I still can't reach him. Even the surveillance, the last time I saw him was in the master control zone. He was... Lead the way. You said Adler was on the verge of a discovery, yet couldn't confer his knowledge. If his disappearance is also related to the case here, then maybe... True. The key words that got Adler thinking were energy, life forms. Duke Inferno is also an energy life form. We need to investigate. อ้าวแดน ช่วงนี้ติดต่อคนรอเยอะจัง คนรอรายล้อม เอ้าร้องไห้ทำไม You're fine. Disappear. I don't ever want to see your face again. Oh, it's you. He's been acting really weird recently. Always researching. He doesn't even answer me when I speak to him. What did he talk? He kept saying the word มีติ Phrase. มีติคืออะไร Who said I want him back? But if you want to find him, he was reading this booklet. I don't know exactly what he's searching for, but I hope it can help. เราได้หนังสือมาหรือ อืม Your countenance suggests... So the researchers who disappeared were at the forefront of challenging management. Isn't that... I finished browsing through this booklet เล่น while สิ you were replying to messages. It เมื่อวาน recorded ผม the ก็ lives เพิ่ง of เล่น a few genius ผมไปอยู่ใน society ทวิตมาไง members.
I'd say it contains some interesting information. It's time to go เปลี่ยนเรื่องแล้วเรายังไม่บอกเราเลยนะ Asta and Mr. Screwlum. พี่เปลี่ยนเรื่องอ่ะพี่ยังไม่คุยกับผมเลยคนหล่อทักมาเดี๋ยวอ่านไม่ทันมันนึงเผ่าผ่านสัพพโลกาและทิ้งลูกหลานเปลวไฟมากมายไว้เบื้องหลังเอาลองสมัครดูผมก็นั่งหัวร้อนไปมานั่นแหละในห้องนี้เปิดแล้วทุกคนไม่ใช่คนละห้องผมก็อยู่ทั้งสองบ้านแล้วพี่ I've been monitoring the dark web. I barely managed to stop the video from spreading. Less than promising. We're running out of time. Let's retrace our steps and evaluate. First, Adler's disappearance. He must have come across some vital information. I understand. Tenuous connections. เอาไม่ใช่เหรอ Adler's disappearance. Adler also. อันนะผมก็มาบ่อย Indeed. And I already first. Adler's disappearance. He must have come across some vital information. I understand. Tenuous connection first. อะไรเนี่ย Adler's disappearance. I understand. เอาไม่ใช่ตรงนี้แน่เลย First, the next angle is what the victims have in common. Distasteful discussion. A mere glance at their background would indicate they share no commonality. However, after browsing through their online records, Lady Asta must. The next angle, last, is the abilities of Duke Inferno and the secret of spontaneous human combustion. During prior unrest instigated by the Everflame Mansion, the flickering tongues of Duke Inferno's fire carrying a certain property. สรุปคือผมแบบไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรเลย This booklet describes a kind of fire that can phase through dimensions, claiming it burned. I understand. Tenuous connection. This booklet does the kindling of this unique flame must be. Somebody was once able to glimpse the traces of the phase flame and obtained a wisp of it. If Ifrit is a scion of the phase flame, then the kindling of this unique flame must be. I fear that this is the truth Adler discovered. This booklet describes a kind of fire that can phase through dimensions. I understand. โอ้ my god แล้วผมต้องเอาหลักฐานตอนไหนเนี่ย Describes a kind of fire that can phase. The kindling of this unique flame must be the missing. I understand. ผมไม่ชอบเลยแบบนี้เลย This booklet describes the kindling of this unique flame
must be the missing curio that Hurt has been. I understand. Tenuous the kindling of this unique flame must be the missing. I fear that this is undoubtedly the curio Herta asked to find was the phase flame, and Adler already discovered the relationship between. I fear that this is the truth Adler discovered. I understand. So the answer. อีดอกกูอยากไปจากตรงนี้สักทีกูมีปัญหากับการเชื่อมโยงแกะตรงนี้มาก I fear that this booklet describes a kind the kindling of this unique. I fear that this is the truth Adler discovered. I understand. Tenuous connect. I fear that this is the truth Adler discovered. กูจะเป็นบ้า When Scherling said, Adler, I believe this word was actually phase. He's as a scion of the phase flame, Duke Inferno would naturally. That is the truth of the spontaneous human. จบสักที We don't know where the victims went, but Duke and the sudden and consecutive disappearances provided the best environment. Once the seed of unrest has sprouted, he will then send out an announcement for an imminent attack. The next step would be to ignite the spark. Look at those researchers who disappeared. What would happen if someone realized their similarities? I need say no more. It was all a premeditated trap to stir up chaos on the space station. ภาคทำไมผมไม่ใช่นักภาค ผมต้องอ่านไม่ทันผมใช่ไหม This. No, it isn't enough. Indeed, it needs one more spark. What do you mean? If you limit your involvement to this, there's still room for excuses. If I wouldn't give you the chance. ตัวอะไร ทำไมเอต้า What is it? อุ๊อู้ Stay calm. Asta was merely เปล่าแค่ทำเควสเสร็จครับ Her life was not in danger. Based on first-hand experience, I have ascertained that Ifrit's flame is simply a splinter of the primordial phase flame, lacking any phase shift ability. That flame must still be somewhere inside the station. A splinter, you say? There, try then if you must. It seems that Duke Inferno didn't deign to personally grace the space station. He merely cast infernal fire into our midst to wreak havoc among the researchers. When the fire fizzles out, ถึงลาติโอจะปากหมาไปหน่อยก็เถอะ แต่หล่อก็ให้อภัย in the curio storage room. With some changes to its parameters, I can use it to block the fire's teleportation routes and seal it inside the station. Mr. Ratio, please go with Miss. หุยเขาเป็นจินตภาพเหรอ เขาเป็นล่าสังหารด้วย หล่อว่ะข
คนหล่อก็เข้าใจได้ Infernal fire is also a form of energy life form. The imaging device will pick up its trace. Follow it. เอาหนังสือตบเนี่ยนะไอ้เฮียล่าสังหารเราเอาหนังสือตบ แต่หล่อวะ ซูมหน้าเลยเธอหล่ออ่ะจริงเมาส์กลางผมไม่ดีเท่าไหร่แต่หล่อดิ ถ้าดูจากเบสแล้วแบบเบสหน้าบึ้งมาก ส่วนสูงแม่งเหมือนกันหมดเลย The way is awash with flames. It must have just teleported. Be careful. Get ready to dash into. เอาวะพื้นที่ทับซ้อนเกิดการบิดเบี้ยว See? It's still in the space station. Like Skrullum said, it can. Do you know what to do with cornered prey? เราก็แค่ The fire is dying. It's still resisting. The fold in the space has. หน้าตาคุ้นๆนะเรา ไม่สู้ได้ไหมแล้วมันวับไม่ได้อะมันไปทางนู้น ไม่สู้ไม่อยากสู้ขี้เกียจ The flame is getting weaker. Duke Inferno can't. เอ๊ะแต่เราก็อยากไอ้นี่หว่าไหนดูดิสกัดกั้นยังไง For the theater of the mediocre. เฮ้ยทำมือเป็นรูปหัวใจด้วยเขาทำมือเป็นรูปหัวใจด้วยไหนๆก็ไหนๆละขอลองหน่อยแล้วกันนะ For the theater of the mediocre. อันนี้หลงตัวเองมากเลยนะผู้ชายคนนี้ ถืออะไรอะช็อกเหรอช็อก The times are changed. Heaven's surge. Break. Awaken the world-cleansing dragon. เขาถือช็อกแหละทุกคน เขาเอาหนังสือฟาดเขาเป็นล่าสังหารแต่เขาเอาหนังสือฟาดตายด้วยกันหนังสือฟาดแม่งตายละผมอยากเห็นอังกฤษนะอังกฤษวะมีกี่อย่างมันเหมือนคนล้อเลียนศิลปะเลย Your answers? You impede me. The fight is set. ผมอยากเห็นอันเตีย Unnecessary. Failed to send you.
sense of a blade knows no mercy. อันติของพ่อหนุ่มคนนั้นSeems like ขอเห็นอันตินะ For the theater of the mediocre. ทำมือรูปเลยเนี่ยสีหน้า เราจังเลย Your answers? Awaken, dormant scale. World cleansing dragon. Test. 0 points. The times are changed. เฮ้ย SAS per Kippy. Knowledge, the measure of truth and falsehood. อันติแบบ เข้าใจแหละ Ignorant fools blindly chasing the firelight. Not, it is little wonder that even the descent of the Savior's Legion was unable to. But next time, expect no a small fragment of consciousness in there is gone. Duke Inferno has discovered. Oh? อืม อืม Ah, the banal theatrics of stalling. Let's not. Shall we? That paradise, savor it for me. เออ Heaven surge. เกินไป I will dispatch you. You don't look so good. Spider-Man! Do not fret. น้องดูเป็นตัวเล่นยากไม่เข้าใจเลยว่าต้องเล่นยังไง Awaken, dormant scales. World cleansing dragon. จริง ดูเป็นตัวเล่นยากอ่ะ เป็นล่าสังหารแต่คือแบบ ไม่เข้าใจว่ามันเล่นยังไง แล้วพาสซีฟของมันอีก
มีคนจะตาย Fail to send you. The fight is set. Your answers? Grace. I will dispatch you. Fail to send you. Need a doctor? Vitamin! Do not fret. What's in your prescription? Not bad. 5 points. Answer me. Got the defense? SAS. Knowledge, the measure of truth and falsehood. หนูไม่ค่อยแรงเลย I sent a storm. 0 points. So this is the extent of miscreants materializing from the Inferno. Seems like Dr. Primitive wasn't wrong. Test. That paradise may be unreachable. Savor it for me. The times are changed. Heaven surge. Rise! You impede me. The fire is weakening. It's preparing to flee. You, keep your eye out for Lady Asta's whereabouts. Mortality means forever. แรงแล้วนะ Let me tend your wounds. Not bad. 5 points. That paradise. Savor it for me. สวัสดีครับด็อกโก้ Answer me. SAS. Knowledge, the measure of truth and falsehood. The times are changed. 0 points. อืม Do not fret. Fail to send you. What's in your prescription? ผมก็ยังไม่เข้าใจตัวนี้นะว่าเล่นยังไงกันแน่ Your end approaches. Awaken the world-cleansing dragon. เปลี่ยนทีมทำไม นี่แค่เนื้อเรื่อง I'm asking questions. Answer me. Mediocre. Too little. Fail to send you. Savor it for me. The times are changed.นางจะหนีไปไหน Good work. You did very... Rest assured, Asta only had a fright. While you were chasing the enemy, the security department also found the missing researchers. It was all thanks to They fell into a spatial curio and could not leave until the Department of Ecology's most knowledgeable curio expert solved it from within. Many of them were shaken by their experience when Arlen found them, but they are otherwise fine. Yes.
This business is over, and I believe the space station will be able to deal with any internal aftershocks. In Herta, but there is one mystery that remains unsolved. And that is something I must deal with. ผมก็ไม่ได้อ่ะผมแค่นึกว่าจะได้ฟรีแต่ต้องรอถึงตู้ เอ้ยเจ้าตัวเล็กหนีไปไหนเนี่ย มีคนโดนดูดมีคนโดนดูดสวัสดี I've been หล่อจัง เอ้ย Fallout from this incident remains. Surely you have plenty of pressing matters to attend to. Or is the safe answer? That is exactly why I came. After all, the principal figure in this whole affair is right here. When did you start to... When one is immersed in academic research, skepticism comes far more naturally than belief. I've had the same bad habit as you since the beginning, Mr. Ratio. I must say, I'm quite honored, Mr. Screwlam. But do explain, why opt for silent wisdom when you already had the pieces of... For curiosity's sake. Affirmation. I made the same decision as you, to accompany and observe. Oh, and... Objectively speaking, aside from some minor spiritual trauma, no researchers were hurt in this attack, which never aligned with the Annihilation Gang's modus operandi. Logic, a third party saved them. Had I not fortuitously acquired a spark of the phase flame and intervened in Duke Inferno's teleportation, those people would already be spacewing. You are more candid than I calculated. But still behaving within your calculations, no? One last question, Screwlam. Genius though you are... I cannot be sure and can only hypothesize. Helping the weak hints at the merciful instinct of a medical doctor, but maintaining a cool, detached observation reveals the strictness of a scholar. And pulling the strings from behind the curtain is akin to laying down the gauntlet to a genius. The ruler of planet Screwlam is indeed well versed in the human mind. It's a pity you're as much in the ivory tower as other geniuses. To stand aside and observe is the best treatment one can give. There is a disease called foolishness. That the path of erudition has neither reason nor logic. While geniuses wander among the stars, the ordinary can't even trace their footsteps. Those less gifted have no choice but to walk alone, enduring. But even a life marked by failure is a life worth living. It is only in moments of solitude and despair, when help is absent. I have a fastidious nature. I cannot stand fools, idiots, or imbeciles. Seeing them fills me with dread.
Regrettably, this space station is just like the Intelligentsia Guild. อุ้ยแล้วสถาบันแห่งปัญญาอยู่ไหนวะ You wish to uproot the researchers' blind worship of geniuses. I am only laying out my questions. As for the answers, pursuit tinged with negativity is still pursuit, and it is capable of leading us to the right conclusion. For the masses of the mediocre to reach a level of awareness. You are indeed more like a medical doctor than a scholar. As for the spark I leave behind, I believe Asta will deal with it properly. It is also a lesson I left for. With that, I take my leave. I look forward to future encounters with such brilliant minds. ไปแล้วหรอ A farce full of trivial concerns. Ultimately, they're just mediocre minds. ไม่นะ ยังไม่เข้าใจเลย นี่คือห้องสุดท้ายสินะ This could serve you well. นึกจมในเรื่องแบบนี้ โอ้ผมก็ร้องไห้เลยสิครับ ให้ช่วยอะไร เอ้ย คุณหมอคนหล่อ อย่างเงี้ย มีคุณหมอคนหล่อผมคงไม่กลัวเข็มแล้วล่ะ ถึงผมจะเป็นโรคกลัวเข็มก็เถอะ อ้าวอยู่ใกล้ๆเลยนี่ ผมเห็นค่า2เขาใช้ช็อกผมนี้แบบปุ่นนะหมอ เปลี่ยนไม่ใช้ดินสอเดียว นี่มันส่วนรสชาติเป็นสีชมพูนั่นนี่ผมหิวข้าวผมทำไม่ได้แต่ผมค่อยมาเล่นยังเหลืออีกตั้งไกลยังไงก็ต้องเข้าซิมมูหรอขี้เกียจจังใช้พลังงานบุกเบิกอ้าวสรุปพี่ยังไม่เคลียร์กับผมเลยนะพี่จะหนีผมเหรอฝันร้ายล่วงหน้าครับเดี๋ยวผมลงอันนี้จบแล้วเดี๋ยวผมไปละไม่มีอะไรเลยนี่หว่าก็ไม่ได้เข้าเลยขี้เกียจปล่อยออโต้ไว้อย่างนั้นแหละ
Fight is set. ผมก็มา YouTube บ่อยจะตาย ผมก็ไม่ได้หายไปไหน อะไรคิดถึงผมเหรอ เดี๋ยววันเกิดผมก็อยู่ YouTube พรุ่งนี้ผมก็มา YouTube มะรืนผมก็มา YouTube ผมอยากเล่นโปรดวายอะไรที่มันเป็นเกมเนื้อเรื่องอ่ะ ผมจะมาอยู่ช่องนี้ แต่อะไรที่มันเป็นเกมที่แบบว่าเอาไว้รอห้องอะไรเงี้ย ผมคิดว่าผมจะไปทวีตเพราะว่าผมจะได้เปิดเพลงฟังด้วยเปิดเพลงฟังดูอนิเมะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าอยู่ใน YouTube อ่ะมันติดลิขสิทธิ์ไงถูกไหมคนรอคงเบื่อแย่นะนั่งฟังแต่เสียงเกมที่ไม่รู้ว่าอีกกี่นาทีมันจะมาบางทีแม่งหาห้อง1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยไม่ได้ฟังเพลงเลยไม่ได้ดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้มีอะไรทำระหว่างไอ้นี่ด้วยไงแต่ว่าผมก็มาสตรีมในนี้บ่อยเหมือนกันนะผมกำลังหาวันเล่นโกดวายอยู่อีปิกอุตส่าห์แจกผมก็ว่าจะไปเล่นแต่ผมกลัวผีอะดิผมไปชิมลางไอ้นี่มาแล้วบรรยากาศมันน่ากลัวผมกลัวว่ะผมเล่นไม่ได้หรอกจริงผมกลัวแบบหนักมากเลยเดี๋ยวผมจะมาเล่นโกดวายนะอีกไม่นานอาจจะหลังวันเกิดผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็กลัวผีหนักมากถึงผมจะชอบฟังชอบดูแต่ผมมาเล่นเองไม่ไหวหรอกล่าท้าผีผมยังไม่เคยไปเลยออกจากบ้านมืดๆอย่างเงี้ยก็กลัวถึงผมจะอยากออกไปข้างนอกนะแต่ผมก็กลัวอยู่ดีแหละเนี่ยเดี๋ยวว่าผมลงอันนี้เสร็จน้องอัพเลเวลเป็น70ผมก็พอละผมจะไปหาข้าวกินผมยังไม่ได้กินข้าวเลยผมเล่นเนื้อเรื่องเนี้ยผมหิวข้าวหนักมากตั้งชื่อแบบตานอนน่ารักมากเลยอ่ะปั่นลายล่วงหน้านะผมก็รอผมก็จะไปกินข้าวเหมือนกันผมไม่หิวอ่ะชีสลาวาน้องชีสลาวาแบบชีสลาวาผมนี่แบบถั่วกวนเจ้าถั่วกวนมีตั้งหลายชื่อที่ผมหิวผมยังไม่รู้ผมจะไปทำอะไรกินเลยระหว่างทอดไข่กับมาม่าผมคงเลือกมาม่ามั้งต้องลงกี่รอบผมมันจำไม่ได้นะอันนั้นมันบอกให้ใช้พลังงาน120ใช่ไหมผมยังใช้ไม่ถึงเลยเนี่ยตาเนี้ยน่าจะถึงละผมว่าใบลูกผมฮิวน้อยมากอะผมไม่โอเคมันฮิวน้อยเกินไปตัวใหม่ผมเวล60ใช่ไหมสกิล E เขาเยอะมากเลยอะแต่ใบลูกผมนี่คือน้อยมาก
ไม่ค่อยได้ฟาร์มให้ด้วยพิวเยอะกว่าใบลูกผมอีก Fiends or devils, I'll crush them all. World cleansing dragon. Price. ได้ไหมได้ยังอ่ะน้องไอ้นี่ได้ยัง The consequences are mine to bear. อ้าวไม่มีอันเนี้ยนึงผมไปประสานก่อนPromoted again? Is that good or bad? ต้องเวล80เนาะ32ใช้32อันชิวเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อน่าจะที่อัพเวลปะนั่นแหละทุกคนไว้มาเล่นกิจกรรมใหม่แล้วเจอกันครับอย่าลืมไปนอนกันนะจ้าเนี่ยผมไปกินข้าวแล้วผมหิวข้าวหนักมากแล้วเจอกัน